Dokter Karim, li bien inb, li dir mwa pa bizin apel li dokter, apel li Zia tou sinpleman. Mersi pou set imilite. Okontrer, se enn plezir. Alor, petet, mo pa kone si bann oditer, bann internot, alepok pa ti ena, nou pa ti live lor Facebook. Wi. Rapel, se pa lapremier fwa nou pe retrouv nou apre kwa, 10 an? 10 an, exakteman. Wi, mo ti pe pans sa mem kan mo ti pe vinn la. Letan pas extra vit. Exakteman. E ou exakteman parey. Oh, se zanti. Mersi pou le konpliman. Alor, wi, kan nou dir zisteman Zia Karim, ki Zia Karim, an kelke mo, enn ti rapel. Donk, savedir, mo enn medsin optalmolog, e bann optalmolog, se bann dokter ki forme pou okip bann pasian ki ena bann problem de sante viziel. Nou koumans nou karyer dan enn lekol de medsinn, e mwa, mo'nn forme a Edinburgh. E apre sa, enn fwa ki nou vinn, nou gagn nou kalifikasion de medsin, nou ena enn formasion enn tipe pli spesialize, medikal e sirzikal, depandan dan ki pei, biensir. E mo'nn forme dan Langleter ek Lekos. Donk, pandan kelke zane, ou swiv enn formasion e vwala, evantielman, ou vinn enn optalmolog ki kapav de okip bann pasian indepandaman. Alor, mo panse ou bien plase pou dir li, kan nou dir problem lizie, se boukou de sousi an se moman, e kouma nou kapav explik sa? Kifer bann dimoun pe gagn d'année en année bann problem o nivo de nos yeux? Ena plizier aspe a sa. La première chose, se ke, ou kone, kouma tou organn ki pe travay touletan, e sirtou lizie, ou kone lizie extreman inportan, 50 % nou servo okip linformasion viziel direkteman ou indirekteman. Donk, sa dir ou boukou lor valer lizie. Donk, savedir, depi lepok, zour, ler ki ou leve ziska ou al dormi, ou lizie pe fonksione touletan. Li pe process tou sa bann lalimier ki pe rantre la, et cetera. Donk, savedir, avek letan, li pou size a enn sertenn izir. E donk, just wear and tear, se enn rezon ki fer nou gagn bann problem viziel. E dan sa kategori la, pou ena bann zafer sinp ki tou dimoun kone, kouma katarak, et cetera. Wi, e nou tann de plis an plis koz sa. Exakteman. E lefet ki ou tann bann zafer de plis an plis, se enn bonn soz, parski sa pa neseserman ve dir ki ena plis de sa. Sa ve osi dir ki lapopilasion otour de nou, li sansibilize, li kone, li konpran. E donk, savedir kan ou dir, ou servi enn term kouma katarak oubien retinn, li pe anrezistre, li ena enn sort de konesans de la soz. E dezieman, ena osi laspe zenetik. Ou kone nou programe natirelman pou kan nou vieyi, sertenn soz ariv nou. Donk, ena bann maladi kouma, dizon, le glokom, ki pa neseserman vini parski ou roul loto la tro vit e ou iz li, me se ou ti programe, ou ti ena bann zenn ki evantielman zot manifeste, ki zot donn ou problem la. E ankor enn fwa, ou kone lefet ki lapopilasion, bann dimoun sansibilize, ve dir ki zot kapav fer bann depistaz. Apre, trwaziem kategori de bann maladi, se bann maladi ki pou akiz par rapor avek nou mod de vi. E dan sa kategori la, dan Moris, dan bann pei kouma Moris, ou kone, ki emerze tre rapidman, le diabet fer extra boukou ravaz. E mo sir, ou tann tou kalite zistwar dan ou pozision osi de kouma sa detrir bann lavi bann dimoun, an sis de lavi osi. Exakteman. Wi. Donk vwala, mo panse, se sa bann diferan zafer la ki interagir ansam e donn nou seki pe pase aster la. Alor, de nos jours, ki bann problem ki de plis an plis komin? Donk, savedir, an term de problem, li pou touzour parey, ninport ki sa ou ale, savedir, katarak, katarak, se, ou kone, lakondision ki sirzikal ki lapli trete o mond, parski tou dimoun la, mondialman, dimoun pou vieyi, pou gagn katarak, zot vizion pou bese, e le demann viziel de lapopilasion mondial pe grandi, parski lepok lontan, ou kone, kan ou vinn vie, ou aksepte ki pa neseser trouv tou kiksoz, pa ti ena Netflix, ou kone, pa ti bizin get Facebook aswar dan lili avan al dormi. Donk, savedir, aster la, tou dimoun anvi trouv tou e bien. Donk, savedir, sa ve dir ki deza ena enn sort de demann krwasant pou bann zafer kouma tretman katarak. Sa, se enn soz. Lot zafer, se ki ena sertenn maladi ki touletan inn existe, me ki pe vinn koumsi pli o for, parski lapopilasion viv pli lontan avek enn meyer kalite de vi an zeneral. Savedir, ou kone, ena sertenn maladi ki touletan inn existe, glokom par exanp, dakor? Me Kifer nou tann sa plis? Kouma mo ti pe dir, se parski bann dimoun sansibilize, me se osi parski nou pe deal avek enn proporsion enn tipe pli konsekan de bann dimoun ki pe ariv dan laz, se enn benediksion ki zot pe viv pli lontan, me dan zot pe viv pli lontan, zot pe amenn bann patolozi enn tipe pli, ena plis problem, komorbidite. E donk, se la ke nou trouv sertenn maladi kouma glokom ki vini. Apre, biensir, kouma mo ti pe dir ou, bann zafer de, bann maladi ki relie avek nou mod de vi, a Moris, nou ena enn prevalans de diabet ki tre konsekan. Nou lead lor sa. Donk, setadir, bann konplikasion de diabet osi zwe enn tre gran rol. Donk, si nou ti bizin summarize, wi, mo ti pou dir katarak, glokom ek retinopati diabetik, se vreman the bread and butter de tou bann ophthalmolog, de tou bann koleg, tou bann koleg ki travay dan le domenn ophthalmolozik ou para-ophthalmolozik. Donk, an pansan osi a bann optisien ki fer enn travay fantastik parski nou pena sifizaman de medsin pou kapav okip tou bann manm, tou lapopilasion an antie. Wi, alor, petet parski ena telman kiksoz pou koze, wi, nou dir enn tipe, par exanp, ou dir glokom. Wi. Alor, se kwa exakteman? Setadir, glokom, se enn maladi ki kapav fer enn dimoun perdi so lavi, me fondamantalman, setadir, si nou pans an term lizie, lizie se kouma enn kamera. Kamera la konekte avek enn computer, e bizin enn kab ki relie kamera la avek computer la. Donk, dan le sistem viziel, sa kab la, se le ner optik. E le ner optik, kan li abime progresivman, nou apel sa enn glokom. E dan la grann mazorite de ka, le ner optik abime parski tansion lizie, setadir lizie enn ti boul, li ena enn presion, parey kouma enn boul foutbol, e sa presion lizie la, li inportan parski li mintenir form lizie la, me selman li osi enn problem kan presion la vinn tre for, parski disan bizin rant dan lizie la pou koumsi alimant tou bann striktir ki vivan a linteryer lizie. Donk, setadir kan presion lizie la, pou enn rezon ou enn lot, vinn bien for, sa ner optik la, li gagn so disan andan, li pa gagn ase disan. Kan li pa gagn ase disan, parski leker pe bizin ponp kont presion lizie la, donk kan li pa gagn ase disan, li degrade, li dezenere a enn vites akselere. E sa degradasion la, dezeneresans di ner optik la, se seki tradwir li an seki nou apel enn glokom. Wi, alor kan ou dir tansion lizie, sa osi nou tann souvan, hein? Wi, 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 me tansion lizie e glokom ena enn relasion tre intim. E ena enn laspe fiziolozik de la soz ki ve dir ki nou tou ena enn tansion lizie, e kouma tou zafer, kouma nou ena enn blood pressure, wi, ena enn blood pressure ki kapav normal, e kan li vinn tro for, li vinn anormal. Tansion lizie osi, mo ena enn tansion lizie, pou ou li kapav 13, pou mwa li kapav 15, me li dan le limit de seki nou konsidere kom etan normal. Kan enn tansion lizie vinn bien for, lerla ou riske gagn enn glokom. E dan lemer, kan nou koz ek pasian, kan bann dimoun explike, zot pou dir, zot pou servi le term mo ena tansion lizie kom enn ekivalan pou dir ki zot ena glokom, dakor? Donk, sa se enn soz ki nou aprann noumem sur le terrain. Me what they really mean, se ke zot tansion lizie for e sa inn abim zot ner optik, donk zot ena enn glokom. E la ki arive la, bann sign sintom, zot koumans, zot vi diminie? E wi, se enn zoli kestion parski ou kone enn bann rezon ki fer pou boukou bann kondision lizie, kan nou ti pe koz an term de kouma nou mintenir lasante viziel, enn pilie de sa, se le depistaz. Parski ena boukou bann problem ki arive dan lizie ki pou koumans manifeste silansiezman. E si ou rely inikman lor le pasian ki lerla vinn dir ou koumsa, "Ah, dokter, mo," oubien ninport kisannla ki okip zot, "Ah, mo vizion pe vinn som," oubien, "Ou kone, mo pe trouv kiksoz pe paret dan kwin," se kapav zot pe manifeste zot a enn staz kot li deza, maladi la deza avanse. Wi, me malerezman, pa'nn depiste avan. Exakteman. E donk, vwala larezon pou lakel, savedir, se bien ki, si ou pans lizie se enn organn relativman, hein, pou bann dimoun, se ou trouve, ou pa bizin konn plis ki sa. Savedir, ninport ki zafer ki afekte ou vizion, swa an term de kantite ou trouve ou kalite de seki ou trouve, bizin atir enn latansion medikal. Se sinp a dir sa. Wi. Wi, e se enn mesaz bien for ki nou bizin, kouma dir, convey a tou lemonn. Parski si ou santi ki ena enn problem, ninport ki problem, fer tcheke. Sa se enn mesaz tre for. Me lot zafer, se ki avan ki ou gagn, ena bann maladi kouma le glokom, kouma, mem ena fwa, si ou le, ou kone, bann problem de laretinn, kot ou al get enn optalmolog oubien enn optisien, li fer enn check-up ou lizie, kapav detekte sa bann problem la avan ki zot antrenn enn pert ireversib de lavizion. Wi. Donk, li pa konplike dan enn sertenn manier. Wi, me ena so tretman? Biensir, savedir, seki nice, mwa, mo abitie dir bann pasian, ou kone lanatir, li zwe dan bann manier interesan e sinp. Savedir, parey kouma zanfan ki travay pli dir dan klas, li mem ki gagn pli bon rezilta. Dimoun ki travay pli dir, li kapav amenn, li gagn plis larzan. Wi. E de la mem manier, parmi bann pasian, dan tou bann domenn de lasante, se enn zeneralizasion tre valab, se ki sa pasian ki al fer plis zefor anver limem dan al fer bann check-up, fer bann depistaz, li gagn enn meyer sans prezerv so lasante viziel ou otre soz osi, parski kan ou detekte sertenn soz, ou kapav trete pli boner. Me ena, kom tout soz, hein, si dizon nou servi le kanser osi kom enn lot lexanp, ki boukou dimoun kone aster la. Setadir, ou kapav ena enn kanser, ou al fer so tretman boner, ou ena enn meyer sans de enn remision konplet, wi, ki si ou pe al fer tretman bien tar, kan lerla, sa pa ve dir ki pena tretman, me tretman la otomatikman vinn pli konplex e le sans de reisit diminie. Se aplikab dan preske tout le soz medikal. Wi. Wi. Mintnan, enn lot problem, nou kone, lamazorite dimoun ki parfwa ou zwenn, wi, ayo, mo pa bien, mo'nn gagn katarak. Wi, wi. Alor, katarak, se kwa exakteman? Savedir, si ou pans an term de sa, dizon, nou explik sa analozi de lizie kouma enn kamera la. Si ou pans enn kamera, li pou ena enn lens a linteryer, apre, enn lens, li permet lalimier rantre, lens la focus lalimier la, li projekt li lor, dan bann kamera lontan, enn film. Le film, wi, se laretinn. Donk, savedir, lens ki ena dan enn kamera, so ekivalan dan lizie, se enn lens, enn lens ki fer travay focus lalimier. Kan sa lens la, kan ou zenn, ou an bonn sante, lens la transparan, li fer so travay bien, donk, savedir lalimier la focus lor enn sharp pwin. Wi. Kan lens la vieyi, si afekte par bann maladi kouma katarak, kouma diabet, et cetera, lerla, lens la, li perdi so transparans, li vinn mwin transparan, e kan li vinn mwin transparan, kalite de lavizion diminie. E se vre ki ena enn sertenn soufrans dan lefet ki vizion la pa bon, me selman enn bann zafer ki lateknolozi, enn de bann benediksion de lateknolozi modern, se ki nou nepli bizin make such a big issue out of cataract, dakor? Savedir, lontan, ou kone, mo ankor de tanzantan gagn bann pasian, kapav enn tipe pli aze mintnan, ki konsider lakatarak kom etan enn sort de, pa kone, enn malediksion, si ou le. Wi, wi, wi. Me it's no worse than having white hair or a few wrinkles, parski nou pe vieyi, bann zafer pou depresie otomatikman. Seki inportan, e ou'nn donn mwa laplatform pou kapav fer sa, se ki pou edik lezan otour de nou, ki bann zafer elemanter, bazik, kouma lakatarak, si ou ena li, ou pe suffer, just sort it out. Li pa konplike, li fasil a fer, e ou kone, avek lateknolozi modern, larekiperasion telman rapid, kaziman instantane, ou kone, e si ou okip bann zafer boner plito ki dan tar, lerla, ou kone, bann sikse enorm, ou kone, lakatarak atir bann to de reisit ki extraordiner o norm, ou kone, internasional. E lot zafer, se ki dimoun zot rekiperasion dan lespas de kelke zer, enn zour, de zour, zot vizion ameliore, zot kalite de vi ameliore, zot fonksionnman osi ameliore. Donk, savedir, li fer enn diferans. Li fer enn gran diferans. E donk, savedir, it's important not to let enn zafer osi basic ki enn katarak vinn enn gran problem. E ou fer li vinn enn gran problem kan ou nouri li. Savedir, e ou nouri li dan le sans de, sikolozikman, kan ou asize, ou gagn per. E deziem zafer, se dan ou pe gagn per, ou pa pe fer nanye, natirelman, li pa pe ameliore, li pe anpire avek letan, e lerla kan ou desid pou fer kelke soz in extremis, ou kone, everything becomes much more complicated. Donk, lasansibilizasion, se par rapor avek, si ena enn mesaz a done, se touzour intervenir to plito ke tar. Dakor. Alor, nou fer enn poz, ou kapav deza koumans telefonn nou lor 213 77 77. Mister Brake. Mister Brake. Si vous voyez Mister Brake quelque part sur nos routes, N'hésitez pas, composez tout de suite le 213 17 17 ou le numéro GSM, le 5 259 17 17 et partagez l'information en direct sur Top FM. Gate, lakaz inn pare. To'nn pare, twa? Pena internet, pena televizion, ki pare? Be ki traka to pe gagne? Ki li internet, ki li TV, ena enn bann promo Mighty serye an se moman. Nou al kot Mighty. Vre? Be dir mwa ki promo? To pou gagn instalasion gratwi e 2 mwa kado. Pa Mighty serye sa? Et oui, en ce moment chez Mighty, pour tout nouvel abonnement à une ligne Internet et TV, les frais d'installation et 2 mois vous sont offerts. Et économisez jusqu'à 5500 roupies. Profitez de cette offre spéciale jusqu'au 7 septembre et rendez-vous dans un Telecom Shop sur mighty.mu ou via l'appli Mighty Care. Pour plus d'infos, visitez la page Facebook de Mauritius Telecom. Aster mo'nn pare gate! Mighty? Mighty serye sa! Refiz rate ek to stop. Pandan ki li pe donn lalis tou laparey beko ki ena promo kot Galaxy, mo profite pou dir ou ki depi le 15 out ziska le 8 septam, magazin Galaxy pe fer bel promo lor bann laparey beko. Ziska 40 % discount lor tipti, mwayin ou gro laparey. Pa zis discount, ou gagn kado osi kan ou aste enn laparey beko kot Galaxy ou lor galaxy.mu. Li pankor fini donn so lalis, sitan ena laparey beko. Bon, mwa touzour kot Galaxy, mwa, hein. Hein, to ferme kan to fini. Vacuum cleaner. Galaxy upgrades your life. Ventilater. Le Mid Morning Show avec Mado, votre one-stop shop pour vos parfums de luxe. 104.4 Central, 105.7 East and West, 106 North and South. Top FM. Top FM Mid Morning Show. मेहमानों का ना लो लोड, जब घर पर हो तलोद। तलोद के पैकेट से पेस्ट बनाया, खमन, हांडवा, खिचड़ी, गुलाब जामुन झटपट पकाया। Perte de vision. Ouais. Dizon pou katarak, depandan, ena diferan tip de katarak, me nou kapav dir globalman, bann pasian pou remarke ki zot trouv mwin bien, donk, setadir, ena, dan nou koz an term de kalite de leur vision, setadir, bann ti zafer ki zot ti pe trouve, zot nepli trouve. Ena sertin tip de katarak ki pou donn enn sansibilite a lader di soley. Donk, ena plizier tip. Wi, ena plizier tip de katarak. E egalman, ou kone dan nou popilasion, de bann dimoun ki, kone, apartir la swasantenn, zot kondir, setadir zot kapav koumans remarke ki kan zot kondir aswar, kan bann veikil pe vini an sans invers, wi, enn gro problem. Zot ebloui par bann lalimier, bann far. E zot pe panse full far. E zisteman, e enn zafer ki mo'nn aprann, se boukou pe dimoun ki ena katarak, zot panse ki kondikter ki pe vini pe roul lor full far. Ah, se pa sa. E anfet, se pa sa, se zot katarak ki, kouma dir, pe donn zot sa dazzling effect la. Donk, ena plizier, ena bann kelke, bann sertenn soz ki pli sibtil, me globalman parlan, nou dir koumsa ki tou bann problem vizion ki kapav existe, li pou manifeste an enn bes de vizion, enn sanzman de komie ou trouve e kalite de ou vizion. E si sa arive, you must have your eyes checked. Voilà. Alor, nou al di kote de Plaine des Papayes. Bonjour. Allô ? Bonjour. Oui, oui, allô, bonjour. Bonjour. Oui, bonjour. Oui, silvouple, mo kapav koz ar dokter ? Oui, allez-y. Oui, ofet, dokter, bonjour. Bonjour, madame. Mo ena, dokter, mo ena sa problem glaucoma la. Glaucome. Glaucome. Wi, glaucome, sorry, wi. Ofet, kouma dir, mo lizie, mo pa trouv ditou. Ok. Ditou, ditou, mo pa trouve, me li vinn nwar, nwar. Mo trouv kouma dir eklate. Me mo deziem lizie, mo fek fer lazer. Ok. Me kan mo fer lazer la, mo pe trouve pli ale, kouma dir, mo pa pe trouve, li pe vinn pli sonbre. Dakor. Ki laz ou ena? Wi. 46 an. Ou ase zenn. Wi, ale, mo les. Wi. Wi. E ti ena kiksoz spesifik ki ou ti anvi kone, madam? Biensir, mo ti pou anvi ed ou o maximum, me bann detay ki ou pe partaze, li bien vas, donk ena boukou zafer ki kapav explik sa. Se, ti ena enn zafer spesifik ou ti anvi kone, konpran, ki ou panse mo ti kapav ed ou, koumsa, piblikman? Ofet, kouma dir, mo ti anvi, kouma dir, eski mo pou perdi mo vizion? Ou dokter ki'nn dir ou, eski, kouma dir, ou'nn gagn sans kapav koz avek ou dokter pou dimann bann kestion lor... Ofet, kouma dir, dokter lopital, li pa dir mwa nanye. Dakor. Me kan mo al enn dokter andeor, li dir mwa kouma mo retim sa la inn dekole. Ok. Me mo pe gagn, kouma dir, mwa pa pou kapav fer nanye pou lizie la. Dakor. Seki pa trouve la. Wi. E deziem la, li dir mwa, li pe koumans afekte. Ok. Be dir mwa, kouma sa mem li fer lazer la, koumadir pou li soud lavenn la. Parski li dir mwa, disan, wi, li pe soud li pou, koumadir, disan la pa kontign sani. Ok. Me depi mo pe fer lazer la, avan mo ti pe trouv enn tigit. Wi. Me aster li bien sonb. Ah, dakor. Madam, si ou permet mwa dimann ou, mo espere ou pa mind, dapre bann linformasion ki ou pe donn mwa, mo gagn linpresion ki ou enn diabetik osi? Wi, wi, mo ena diabet. Wi. Wi, mo ena diabet. Pardon, madam? Wi, mo ena diabet. Ah, e eski ou diabet, koumadir, aster la, li bien kontrole? Eski ou pe kontrol ou diabet kouma bizin? Non, mo krwar so kredi inn fini. Dakor. Wi, alor, petet kelke mo, li dir retine dekole. Wi, zisteman. Alor, nou pran enn apel, apre nou so reazir. Ah, wi. Nou al kote Curepipe. Bonzour, Jackson. Wi. Alo, bonzour. Bonzour. Wi, dokter, bonzour. Bonzour, madam. Bonzour. Wi, misie, wi, misie, wi. Mo ti kontan ou donn nou enn ti eklersisman lor la. Wi. Anfin, mwa, dapre mo, seki mo'nn konstate, mo'nn remarke ki bann dimoun ki dan letid, zot dan letid, zot inn fer boukou letid, e ki zot fer lektir afon, zot bien kontan fer lektir. Wi. Mo'nn remarke sa bann dimoun la ki zot lizie inn gagn bate. Get kouma mwa, mo hate lektir, me mo trouv mwa, mo pa bizin met linet a 63 an, mo pa pe bizin met linet, mo pa pe dir ki mwa mo meyer, se pa ki zafer. Mwa, mo konsta ki mo pe fer, mo pe trouve bann dimoun ki kontan fer lektir, gro, gro liv zot trape, sa bann dimoun la ki al met linet an premie, zot lizie ki fatige an premie. Wi. Mwa, mo pa kone si mo pou partaz mo lavi, apre mo ti a kontan kone bann dimoun ki gagn glokom. Wi. Si dizon, koumadir, zot inn al fer enn sinp tes de routinn, inn al trouve ki zot ena glokom, ok? Wi. Eski sa bann dimoun la, letan zot inn detekte zot ena glokom, eski zot kondane a met gout avi? Sa, se enn tre bon kestion. E si ou permet mwa, mo pou donn enn tipe plis letan a ou deziem kestion ki a ou premie kestion. Mo panse ou premie kestion, se enn obzervasion ki rezonab, me pa neseserman fonde sir bann linformasion ki nou kone siantifikman. Donk, deziem kestion ki ou poze, se par rapor avek bann pasian ki inn depiste avek enn glokom. Eski zot kondane a servi bann gout toutlong zot lavi? Donk, premie zafer ki mo ti pou dir, se ki fode pa nou get li an negatif, parski pans li koumsa, ou'nn zwenn enn pasian, li ena enn glokom, si ou pa ti fer nanye, li ti kapav avegle par sa. E donk, ou pe propoz li enn opsion ki pou permet li kapav prezerv so fonksionnman viziel pou le restan de so lavi. Donk, de gout. E ki li ti pou swazir? Si ou dir li, ou kone, ant pa fer nanye, vinn aveg, e vwala enn intervansion relativman sinp ki nou apel servi gout, ou kapav, kouma dir, mintenir enn bon fonksionnman, se normal ki ou pou opte, pou lagrann mazorite bann dimoun, pou opte pou bann tretman. Wi. Mintnan, an se ki sazi de bann gout, se pa lasel intervansion ki existe pou kapav ed bann dimoun tret zot glokom, setadir an term de tansion lizie la. Ena bann lezot zafer, e de plis an plis mintnan, ena bann dimoun ki dir koumsa, ah, ou kone, met gout pou mwa, se enn problem, mo ti a kontan pa met gout, me mo anvi tret mo kondision. La, ena bann tretman ki apel, ena bann tip de lazer, ena bann chirurzi non invaziv. Donk, ena boukou de opsion pou bann pasian. Me donk, ena lespwar. Pa selman lespwar, ena plis ki lespwar, ena tretman, ena, e lespwar, se kelkefwa kan ou dir enn dimoun koumsa, pena mintnan, pou gagne apre, sometimes. Wi. Here, se, it exists, li disponib isi a Moris, ou kone, nou kapav gagn bann konversasion koumsa avek nou bann pasian o kotidien, san ki nou pe pans kelke soz de elwagne, de lwintin, ki pa disponib. Par kont, sur le terrain, kan nou koz avek bann pasian, kan nou dir zot koumsa, Misie X ou Madam Y, ou tansion lizie enn tipe for, vwala, ou konpran ki sa kapav antrenn enn pert de vizion dan le long term, ena opsion tret sa avek tel ou tel soz, se la, ziska ler, mo pankor gagn enn pasian a Moris ki dir mwa koumsa, non dokter, ou kone, mo prefer fer loperasion la oubien lazer la an premie, mo pa kontan met gout. Laplipar bann dimoun pou opte pou seki le pli sinp e le pli aksesib. Sa vedir gout. Exakteman. Savedir, mo pa ti pou dir ki enn dimoun kondane a, mo ti pou dir okontrer, e lefet ki ena tretman, se enn bonn soz. Wi, alor, taler nou koz lor lektir, les nou al di kote de Saint-Pierre pou lapersonn pa atann tro lontan, pey tro lontan. Wi. Bonzour. Bonzour, dokter. Bonzour, se Ramen, wi. Ah, bonzour, dokter. Bonzour, bonzour. Dokter? Wi? Samdi, mo ti al get enn oftalmolog. Mo al get enn oftalmolog pou mo lizie. Li preskrir Li chek mo lizie, li dir mo tansion lizie for. Wi. Mo tansion lizie for. Lerla li donn ou tretman. Li donn mwa enn tretman, li dir mwa apre enn mwa vini. Alor, ki ou kestion? Mo kestion, mo kontign, mo aste sa gout la, mo pe kontign met li. Wi. Me apre enn mwa, li dir mwa vini pou tansion la bese. Me mo ti deza fer katarak. Li ti deza fer katarak, li dir. Me mo lir, me mo linet, lerla mo dir li fer mo linet, li dir mwa, ler ou vini, lerla li pou fer mwa gagn de linet, enn pou lir, enn pou soley. Wi. Eski li bon? Donk, savedir, eski li bon, li paret tre rezonab dan seki inn dir ou. Biensir, ou kone, tou depann lor ki'nn trouve, ki pa'nn trouve, me ou'nn al get ou medsin, ou bizin fer li konfians an antierman, e si ena bann zafer ki ou pa'nn konpran, biensir, dan le kontex enn konsiltasion, ou kapav dimann li, poz li bann kestion laprosenn fwa, e mo sir ki li pou reponn ou bann kestion pou rasir ou. Wi, alor, o nivo de la lektir, wi, eski ena enn verite kelkepar la? Verite par rapor a kwa? A la lektir, bann dimoun ki lir boukou plis, zot ena tandans gagn problem. Non, non, pena okenn prev de sa, absoliman pa. Par kont, ena enn zafer ki nou kone, se ki bann zanfan ki, ou kone, fer boukou de lektir, sirtou dan sertenn kondision diliminasion, zot kapav predispoze a enn miopi. La miopi, savedir zot bizin port ver. Ou alor, bann rezo sosio, nou kone an se moman, wi, vwala, tablet. Wi, wi, exakteman. Me sa, se pa konsidere kom etan enn maladi per se. Nou kone ki la miopi dan le long term asosie avek sertenn soz, bann problem lizie, ou kone kom la katarak, dekolman la retinn, mem glokom. Me nou pa ti pou dir koumsa ki fode pa lir e fode pa port ver. E okontrer, dan nou sosiete, enn bann problem ki kelkefwa existe ankor, se kan bann dimoun fer the assumption ki kan zot zwenn enn dimoun, kan li pa pe met ver, savedir li trouv bien. Wi, that is not always true. In fact, very often to be challenged. Mo tann tre souvan, par exanp, bann dimoun ki dir ki, ah, mo mama, mo papa, ou kone, ziska laz 85 an, zot ti pe trouv bien, zame zot ti bizin port ver. That doesn't mean that their sight, zot vizion ti 100%. Zot ti kapav bann gran dimoun ki ti koumsi rekonsilie avek enn vizion ki defektiez e kapav, alepok, pa ti ena le mwayin oubien pa ti ena koumsi ledikasion, la sansibilizasion rekiz pou ale direkteman, ok, mo kapav al kot enn optisien pou gagn enn per linet pou mo kapav trouv pli bien. Wi. Alor, enn kestion, malerezman, ena sertenn personn ki'nn oper katarak, zot dir apre, zot pa trouve. E sa, se enn per, enn panik, tel la ou ti pe dir, zisteman. E donk, ki kapav fer dan sa bann sitiasion la? Se enn tre bon kestion, Pamela. Mersi boukou ou'nn poz mwa sa. Ou kone, la premier soz a dir, se ke nou devwar isi, dan enn sort de platform koumsa, se nou bizin kree la konfians. Se la konfians ki permet o sitwayin lambda de, kan li gagn enn ti sousi de sante, li al ver enn profesionel de sante pou li kapav gagn so gerizon. E mo dir ou kot mo koumanse la, se parski, savedir, eski taler nou kontign, nou fer enn poz dabor? Ale, dakor, pena problem. Vwala. मेहमानों का ना लो लोड, जब घर पर हो तलोद। तलोद के पैकेट से पेस्ट बनाया, खमन, हांडवा, खिचड़ी, गुलाब जामुन झटपट पकाया। तलोद फूड्स, आपने फरमाया, हमने बनाया। Pou gaming, My T serye. Pou biznes, My T serye. Pou aprann, My T serye, My T serye, My T serye. Pou foutbol, My T serye. Pou amize, My T serye. Pou exprime, My T serye, My T serye, My T serye. Ki li 4G, 5G ou fib, plis ki 1 milion Morisien fer nou konfians. Alor, ki ou pe atann pou zwenn rezo pli gran, pli fiab, pli rapid, pou viv enn lexperyans Mighty serye? Mighty, Mighty serye sa! Notons que ce mercredi 3 septembre sur Top FM, Maurice 2025, quel avenir ? Jagdish Joypaul reçoit Armoogum Parsuramen, ancien ministre de l'Éducation et ancien directeur de l'UNESCO et président de la Global Rainbow Foundation. Rendez-vous entre 17h30 et 19h sur Top FM. Vos questions sur le 213 77 77, 213 77 77. Presenting Girnar Detox Desi Kahwa. Tea with a twist. Sip it along with the rising sun or savor it after a long run. Your respite during a hectic day or when you're in the mountains far away. Finest of green teas, herbs and E mo panse zis avan lapoz, se enn kestion, enn repons ki bien, bien inportan, parski malerezman, nou ena enn panse spesial pou zot ki, apre enn loperasion, zot inn perdi zot lavi. Wi. Donk, savedir, ou tini mwa la, I have to go. Donk, efektivman, savedir, seki mo pe redir, se ki, dan bann ka koumsa, se tre, tre inportan ki nou bizin kre lakonfians avan tou. E kifer li koumans avek lakonfians, parski kan bann dimoun ena konfians an seki pe pase otour zot dan le sekter medikal, kan zot gagn bann problem boner, kouma nou ti pe dir, zot pou al ver, ou kone, enn etablisman de swin oubien enn profesionel de swin, et cetera. E la, ena enn depistaz ki vini dan enn manier ki timely, e savedir ki zot kapav gagn bon swin. Bann ka ki ou pe dekrir, ena plizier fakter, biensir, e nou pa la pou fer enn diseksion konplet de sa. Me tre, tre souvan, seki arive, se ki nou gagn bann pasian ki tini bann patolozi. Sa bann problem la, sa bann malad la, zot ariv a enn staz bien avanse. E kan zot ariv a enn staz bien avanse, otomatikman, le tretman vinn pli konplex. E li kapav ena enn tretman ki ena boukou faset osi. E kan pena enn kominikasion ant le personel swagnan e le pasian, savedir pasian pa neseserman konpran ki pe pase exakteman dan so lizie. The expectations, so bann latant kapav demezire. Savedir, par exanp, enn exanp tipik, ki nou ti pe koz diabet dan nou pei, ou kone diabet fer ravaz. Mo trouv sa touletan, li fer plore, li detrir bann lavi bann dimoun, li detrir bann fami, e li afekte bann dimoun ki an az de travay. Wi, savedir, li katastrofik. Sa bann pasian la, zot pou tini zot bann problem, pou enn rezon ou enn lot, e we have to give the benefit of doubt a nou bann pasian kan zot vini, ou kone, okenn imin pa pou aksepte ki li pe vinn aveg san rezon. Savedir, ena touzour bann zafer dan laryer-plan ki nou pa neseserman ena letan oubien gagn sans pou explore. Me kan zot vini avek bann problem bien konplex, ou kone, li inportan ki zot konpran, e misie, ou kapav ena, e zot pa pou vini avek enn, zot vini avek enn problem konplex, e zot pa trouve. Me sa problem pa trouve la, kapav ena katarak, kapav ena glokom, kapav ena dekolman laretinn, kouma enn nou bann dimoun ki ti telefone taler la, ti pe dir nou. Savedir, kan ou adres sa bann problem la, savedir, si pasian pa kone ki, mo pou tir katarak la an premie, me selman, sa se inikman pou sa, pou fasilit mo travay, kan mo bizin fer enn lot loperasion pou dan ou lizie apre. Se apre ou tir so katarak, li pa neseserman pou trouve. Me si ou pa'nn dir li sa, oubien li pa'nn konpran sa, oubien so bann expectations ti tel ke, oh, mo pou al fer enn loperasion, aster la, mo pou trouve, li pou desi. E li enn mank de kominikasion. Se enn fakter. Wi, alor, ena telman, zisteman, kestion desi. Nou ekout Samira, bonzour. Alo, wi. Bonzour dokter, bonzour Pamela. Bonzour. Bonzour Samira. E ou kone, mwa, mo'nn fer loperasion lizie. Wi. Mo'nn fer katarak kote gos. Wi. Aster, inn gagn, pa pou gagn, an novam mo ti fer. Wi. Mo pe trouv doub avek sa lizie la. Wi. Matin, mo trouv enn zafer pli lao ankor. Wi. Aster, mo ti al lor mo randevou. Wi. La, li dir mwa koumsa, mo pa ti ankor trouv koumsa lerla. Li dir mwa koumsa, an zanvie ki li pou oper lot kote. Lot kote osi ena katarak, me pa ankor pare. Wi. Nou pa trouve ki sa lizie ki pa'nn opere la. Wi. Som, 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 net la fini. Wi. Me dir mwa enn an ou'nn opere, be aster an zanvie ki mo pou get ou. Alor, ou kestion se kwa? Ou pe gagn traka, to bizin atann tro lontan? Wi, apre ki mo pou sa trouv doub la. Alor, arive sa parfwa, dokter? Wi, ou kone, ena plizier rezon. E donk, Samira pe dekrir nou enn sitiasion ki, ou kone, ankor enn lexanp de enn sitiasion ki neglize. Savedir, ou kone, nou pe al, enn dimoun ki pe al rod so tretman, pou plizier rezon, hein, tardivman plito ke to. E donk, kan enn dimoun al fer, dizon, enn zafer kouma katarak relativman pli tar, li preske pa trouve, ou kone loperasion la vinn kapav teknikman pli difisil, rekiperasion pli long, e lot zafer, se ki li kapav ena lot patolozi, setadir, li kapav pe trouv doub parski so lens inn bouze dan lizie la, li kapav pe trouv doub parski li'nn fer enn ti paralizi de enn ner ki kontrol bann misk lizie, ena plin rezon. Plizier rezon, wi. E li kapav osi pe trouv doub parski so de lizie pa pe travay ansam, parski enn lizie pe trouv bien, li'nn trouv katarak, e lot lizie la pa pe trouv bien ditou. Ou konpran? Wi, alor, ena plizier rezon. Eski parfwa arive, toulede lizie, zisteman, afekte? Donk, savedir, biensir, Pamela, parski seki mo abitie dir bann pasian, se ki toulede lizie inn fabrike dan mem lizinn, par mem travayer, avek mem materio. Zoli konparezon. Donk, an prinsip, kan ena enn depresiasion, li pou ariv relativman parey de kote. E se, an fet, kan ou trouv le soz reflete dan enn kote al dan lot, li rasiran, parski li dir ou koumsa ki se lanatir, se le vieillisman, se kelke soz de pli natirel. Wi. Alor, ena telman kiksoz pou koze. Wi. Nou kontan koz bann prevansion, mezir de prevansion. Wi, kapav prevenir kelke maladi des yeux. Biensir. E ou kone, sa se Alor, nou pran enn dernie apel. Wi. Nanda, bonzour. Bonzour, madam. Bonzour. Wi. Get sa, problem la pou mwa, madam. Be, li lor lili la, mo pe koz so par enn ti kout. Wi. So lizie, li fer tretman dan lopital piblik la. Moka. Non, plito Leno, bann dispanser. Dispanser, ale, ale. Wi. Abe, dokter dir koumsa, li ena enn ti katarak. Wi. Touletan sa kou, kan li ale, zot dir ena enn ti katarak. Me mintnan, depi enn trwa semenn par la, li ena, so lizie ena enn bar, madam. Kouma dir, li omilie, parfwa li al dan gos, parfwa li al dan drwat. Enn sel kote? Wi, enn sel kote. Enn sel kote. E, be, lerla nou al dispanser. Dispanser inn donn li enn gout. Me gout la pa travay ditou, a. Be, inn fini donn enn semenn, nou'nn fini mete, be, li pa travay. Li pa pe. Wi. Donk, savedir, seki mo ti pou dir ou, se ki enn zafer, se kapav bien posib ki ou madam ena enn ti katarak, nou pa pou kone, biensir. Me seki inportan dan seki ou pe rakonte, se ki kiksoz inn sanze. E savedir, li ti ena, pou li ti kone li ena katarak, kapav li ti pe trouv enn tipe som. Aster li pe trouv enn bar. Savedir, se enn diferan soz ki manifeste. Donk, li vinn enn tipe lor ou, aster la, pou retourn ver le servis mediko ki ou abitie servi, pou dir zot ki, ala, la, ou kone, mo ti kone mo ena enn ti katarak avan, oubien mo madam ena enn ti katarak, aster la, li pe trouv enn bar. Sa bar la, kiete sa? E dizon, par exanp, ou al dispanser, tre bien, me nou kone ki, dan le sistem de dispanser, ou pa pou ena akse a enn servis, amwin ki mo ena tor, hein, exkiz mwa, mo pa konn le servis piblik telman bien, me dan enn dispanser, ou pa pou ena akse a enn optalmolog, oubien bann lekipman spesialize pou kapav fer enn examen konple. Donk, savedir, apartir de la, Wi, zot refer ou touzour lopital Moka. Vwala, exakteman. Se seki bizin fer pou kapav kone ki pe pase. Wi. Alor, pou termine, nou pe koz lor prevansion, mo ansene avek petet kelke konsey kouma zisteman prezerve enn bonn sante viziel. Tre, tre sinp. Savedir, si ou an bonn sante, fer check ou lizie kot omwin enn ou optisien sak lane, omwin, sa se le minimum. Alor ke se swa enn anfan, enn adilt. Absoliman, absoliman. Si ou an bonn sante, fer checke, do not take it for granted, parski se ou lizie, se probableman enn bann zafer pli inportan ki ou kapav inn gagne kom kado di Bondie. Donk, okip li bien. E si ou remark enn sanzman par rapor avek seki ou abitie avek, al get enn profesionel de sante viziel. Sa de ti konsey la pou amenn ou tre lwin. Wi. E pou termine, petet enn mesaz despwar. Nou kone ena boukou dimoun, petet nou'nn koz li, zot inn tande, bizin fer atansion, parski tout operasion, apre zot gagn per, atansion, zot pa retrouve kouma avan. Enn angwas, zot panike, zot pa tro kone ki pou fer. Donk, le mesaz de lespwar ki mo ti pou done, se enn mesaz de realite osi sur le terrain, se ki Lil Moris de 2025, se enn pei extraordiner, ultra modern, avek bann dimoun kouma ou, Pamela, ki siper, ki fer enn travay pou, ou kone, promouvwar ledikasion, lasansibilizasion. Nou ena bann profesionel top class, first class, nou ena teknolozi ki pa bizin anvie ki ke se swa an deor oubien a lexteryer. Tou seki nou ena pou fer, se azir prompteman kan nou gagn enn problem. E chances are, bann dimoun ki azir prompteman pou gagn enn tre zoli rezilta. Alor, mo kone ou ena enn anplwa di tan tre, tre sarze. Mo kone ou sekreter inn dekal enpe ou bann randevou pou kapav vinn lor plato zordi. Mo ti a kontan remersie ou pou sa. Non, okontrer, se enn plezir. E o plezir, si ou gagn enn ti lokazion, revini pou, non, parski ena telman kiksoz pou koze lor Pou koz avek ou, anytime. Ah, se zanti. Mersi boukou. Mersi boukou, Pamela. Mersi.